Chiagnuto cu chist'uocchie belle. M'hê fatto addivintà nu vile 'e core. Nomme 'e lignamme, nun so' cchiù Tatore. 'O masto Giorgio 'e vascio 'a Sanità. Nun so' cchiù i', mannaggia 'a libertà. Scorze 'e fenocchie. Tengo nu brutto pollice 'int' 'a recchia. So' bevitore 'e vino e si m'arracchia, te scarrico 'a ricante 'int' 'o ranocchio. Scorza 'e fenucchia! Ccà ce steva ll'applauso, eh, voglio dicere. Eh, ogni tanto nun me facite fa. Beh, tu sei stata capace di alterarmi la fisionomia. Overo. Eh. Io nun me cunosco cchiù. E manch'io, 'a verità. Io quanno passavo 'a fore 'o vicolo 'e figliole s'appasciavano 'a 'int' 'o vascio e me guardavano, Uh! Giovanotto quanto siete bello, fatevi vedere. Uh! Giovanò! Uh che siete bello overo! Uh! Giovanò! Uh che siete una magnificenza! Uh! Giovanò! Giovanò! E che si' nu guaio! Oh! Ah! E sissignora, m'ha fatto piacere ca t'hê truvato a n'ato 'nnammurato, ca per favore, ca almeno 'int' 'o quartiere nun fa capì ca m'hê licenziata, si no t'aggia sfriggià pe dignità, pe mia prigione, sai che 'o carcere è cattivo, nun jucarte 'a libertà. A che mi giova quando un uomo è positivo deve prima dichiarar. Sta nota è stata sempe bassissima, però 'a faccio troppo bella. È troppa bella. La persona di sé! No, potete fare l'applauso. Anzi, facciamo così. Tu già li stai avvilendo, No, hai capito? Cioè, no, facciamo già così. li- Luamo sono, miezza- sono avviliti. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. Facciamo così. No, vieni qua, fammi sta cosa. Entriamo nella sceneggiata. Però voi dovete Sceneggiata diventare. la dobbiamo fare dopo. Sì, no, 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 no. Perché? Non potremmo fare? Vuoi fare prima un'altra, un'altra cosa? Sì, voglio fare una cosa perché i guappi non sono soltanto al maschile. Ma perché non posso fare subito la sceneggiata? No, ha già fa prima la guappa. Hai capito? Allora stasera vuoi fare tutto cosa tu? No, tutto cosa, stai facendo tutto cosa tu, io Io voglio ancora fare- non ci fa niente. Perché esistono anche le donne di Viviani che non sono guappe, ma sono donne di spessore. Va bene, sentiamo le sue donne di spessore, prego. Nun dicenno mancamente, songo onesta. Nun ce stanno fose a vennere a sta vesta. Ma mantengo 'ncoppa mia 'nnammurata arrassusia che birbante malatia. Uè, statte soda e pe sapè, lieve 'e mmano 'a cuollo a me. L'ommo vene, voglia e fuje, quanno è doppo, male a nuje, va in suttana e camicetta, pecché 'a vesta te va stretta. Cchiù cammina e cchiù te scascia, cu chell'anema 'e rancascia, ma fra tanta chiappa e mpisa, va a truvà che te la uè! Jettaci te pe sapè, lieve 'e mmano 'a reto a me. Re cavere d' 'o mercato songo 'a masta e nisciuno dint' 'o stritto manco 'a tasta. Ma nun tiene cchiù salute, tu 'a ve 'ncopp' 'e sagliute n'ata 'a reto che t'aiuta. Io si cionco e pe sapè, lieve 'e mmano 'a pietto a me. Nun me cuoglie sott' 'a scella, songo sempe prezzatella, si me spuso a nomme 'e Dio sto seccato a spuzzulì, anze è meglio che ce 'a miette na sepponta sott' 'o lietto, ma si po' vuò fa pe spasso, bellu mio tu nun me vuò! Ah, me spusa e parla cchiù, miette 'e mmano arò vuò tu!